Aradan bir gün geçmiştir. Akşamüstü aile fertleri bahçede toplanır. Ortaya uzun masalar kurulmuş, üzerlerine özenle örtüler serilmiş, etraflarına sandalyeler dizilmiştir. Sofralar çeşit çeşit yemek ve mezelerle doludur. Kadınlar tabaklarla evden çıkıp masaları donatır, gülüşerek sohbet eder. Erkekler mangal başında koyu muhabbete dalmıştır. Kahkahaları yükselir. Yetişkinlerin çocukluk halleri yanlarından ayrılmaz. Hepsi mutludur. Henüz gelmemiş torunların çocukluk halleri ise bahçenin bir köşesinde sabırsızca bekler. Torunlar yavaş yavaş içeri girer. Anne babaları onları yorgun ama sıcak gülümsemelerle karşılar. Kimi eşiyle, kimi çocuklarıyla, kimi tek başına gelmiştir. Çocukluk halleri yetişkinlerini görünce sevinçle yanlarına koşar. Ama torunların yüzlerinde farklı ifadeler vardır. Kimi özenli hazırlanmış, kimi sade, kimi ise aceleyle gelmiştir. Ortak noktaları ise aynı. Zoraki bir gülümseme. Burada olmaktan hoşnut değillerdir. Fakat mecbur hissettiklerini belli eden yüzlerle selamlaşırlar. Sırayla büyüklerinin ellerini öperler. Kız torunlar yemek hazırlığına yardım ederken mesafeli sohbetler eder. Erkek torunlarsa ciddi ve ifadesizdir. Bahçe giderek kalabalıklaşır. Nazım ailesiyle sohbet ederken gözü solundaki armut ağacına takılır. Olgun bir armudu koparıp cebine koyar. Yüzünde çocuksu bir gülümseme belirir, sonra yerine oturur. Masalarda düzen vardır, fakat görünmez mesafelerde hissedilir. Yetişkinlerin çocukluk halleri sessizce onların arkasında bekler. Geçmiş ve şimdi aynı sofrada yan yana oturur. Derken masadakiler sessizleşir. Gözler Nadir dedeye çevrilir. Herkes ondan gelecek sözü beklemektedir. Çocukluğunuzu bu bahçede yaşadınız. Torunlarımı da bu bahçede büyüttünüz. Çoğunuz kendi ailenizi kurdunuz ve yine burada daha büyük bir aile olarak bir aradayız. Bu bahçe sadece benim büyüdüğümü görmedi, görmeyecek de. Çocuklarım, torunlarım, sizin burada koşturduğunuz zamanları hatırladığım sürece ben de bu bahçede hep bir çocuk olarak kalacağım. Bir gün göçüp gidersem bile çocukluğumu burada, sizlerin çocukluklarının yanında bırakacağım. İşler ne kadar ters giderse gitsin, hayat ne kadar zorlaşırsa zorlaşsın, gidecek bir yeriniz olmadığında buraya, çocukluk arkadaşınıza, dedenize geri dönün. Ben burada olmasam da bu bahçe sizi ve ailenizi korumaya devam edecek. Burada hissettiğiniz hiçbir şeyi yok saymayın. Daima hatırlayın. Göreceksiniz. Çoğu kapı sizin için yeniden açılacaktır. Afiyet olsun. Nazım yemeğine dokunmaz. Elindeki çatalla tabağında yemeğini karıştırırken masada oturan herkesi gizlice süzer. Gözlerinde gizli bir hüzün vardır. Arkasında ayakta duran çocukluğu diğer çocukluklara sorgulayan bakışlarla bakar. Bir an Nazım ve çocukluğu aynı anda gülümser. Nazım'ın tam karşısında 50'li yaşlarında hafif esmer tenli, siyah gözlü ve temiz yüzlü Kadriye hala oturmaktadır. Yemeğini yerken yeğeninin kendisine gülümseyerek baktığını fark eder. Kaşığını tabağa yavaşça bırakır ve nazik bir gülümsemeyle başını "Ne oldu?" anlamında sallar. Dede, senin traktörün arkasına römorku bağlayıp hepimizi pikniğe götürdüğün günleri hatırlıyor musun? Nadir dede onaylayarak gülümser. Kadriye halanın yüzü de aynı gülümsemeyle aydınlanır. Bazı kuzenler tebessüm eder. Diğerleri sessizce yemeklerine devam eder. Nazım ağır ağır yerinden kalkar.
cebinden biraz önce kopardığı armutu çıkarır ve masanın ortasına bırakır. Herkes onun ne demek istediğini anlar. Kadriye Hala armutu eline alır. Tarlaya giderken, pikniğe giderken en çok da Barış Manço'nun Ayı şarkısını söylerdik. Onu duyan herkes bize eşlik ederdi. Yoldaki insanlar korna çalar, el sallardı. Ah ne günlerdi. Nasıl da bağıra bağıra söylerdiniz. Nazım ağır ağır yerinden kalkar. Cebinden biraz önce kopardığı armutu çıkarır ve masanın ortasına bırakır. Herkes onun ne demek istediğini anlar. Kadriye Hala armutu eline alır. Yüzünde eski günleri hatırlamanın verdiği tatlı bir tebessüm vardır. Bugün hava güzel derdim ya hani. Hadi kalk giyin de çıkalım biraz diye. O kadar içten söylerdik ki sanki bütün mahalle bize katılırdı. Ah çocuklar, ne güzel günlerdi o günler. Kızlar istemsizce gülümser, en küçük torunlar kahkahalarla güler. O kahkahalar sofraya yayılır, büyüklerin yüzlerindeki silinmiş gülümsemeleri yeniden canlandırır. Kısa süre içinde sofrada o eski sıcaklık ve neşe yeniden doğar. Çocukların coşkusu kısa sürede büyüklere de bulaşır. Masanın etrafında kahkahalar yükselir. Tabakların tınısına gülüşmeler karışır. Arka planda sanki geçmişten bir perde açılmış gibidir. Yetişkinlerin çocukluk halleri bugünü keyifle izler. Masadaki herkesin yüzüne yumuşak bir neşe yayılır. Kahkahalar sofrayı doldurur. Büyükler küçüklerin coşkusuna alkışlarla eşlik eder. Kadriye Hala yerine oturmuştur. Hala gülümsemektedir. Sesi sohbetin arasına karışır. Nazım ve Nadir Dede göz göze gelir, aralarında söze gerek kalmayan bir tebessüm paylaşır. O an geçmişle bugün aynı sofrada yeniden buluşur. Kahkahalar hatıraların tozunu siler, yıllar önceki o sıcak neşe yeniden hayat bulur. Birkaç saat sonra karanlık çökmüştür. Bahçe eski haline dönmüş, hüzün yeniden kendini hissettirmeye başlamıştır. Bahçenin belli noktalarına yerleştirilen ışıklandırmalar, doğallığını bozmadan hoş bir hava katmakta, ağaçların ve çiçeklerin renklerini canlı bir şekilde ortaya çıkarmaktadır. Torunlar yavaş yavaş aile büyükleriyle vedalaşır. Ardından sessiz adımlarla bahçeden ayrılmaya başlarlar. Çocukluk halleri sanki onlarla gitmek istermişçesine arkalarından yürür. Ancak bahçenin bittiği yere kadar geldiklerinde bir adım daha atmazlar. Orada hüzünlü bakışlarla yetişkin hallerinin uzaklaşmasını izlerler. Artık herkes gitmiştir. Nadir Dede salıncakta tek başına oturmaktadır. Çocukluysa hemen arkasında bekler. Torunların çocukluk halleri yüzlerinde belli belirsiz bir hüzünle hikayenin başında belirtildiği yerlere geri dönerek sessizce oturur. Nazım'ın çocukluğu ifadesiz bakışlarla Nazım'ın yanında durmaktadır. Nazım dedesinin yanına yaklaşır. Bir süre ayakta durarak sessizce bekler. Sonra hüzünle dedesinin gözlerinin içine bakar. Belki de doğrusunu onlar yapıyordur dede. Nadir Dede hiçbir şey söylemeden ciddi bir ifadeyle torununu süzer. Çok güzel bir geceydi. Ama gördün işte. Her güzel şeyin bir sonu var. Gecenin sonunda herkes kendi dünyasına döndü. Bu bahçenin dışına çıktıklarında her şey eski haline dönüyor. Belki ben de bir şeyleri bu bahçede bırakarak gitmeliyim. Belki o zaman ben de doğru şeyler yapabilirim. Nazım'ın çocukluğu korku dolu ve şaşkın gözlerle ona bakar. Gözleri dolar. Başını hayır dercesine sağa sola sallayarak yalvarırcasına Nazım'a bakmaya devam eder. Ağlamamak için kendini zor tutar.
Sonra çaresizce Nadir dedeye döner. Bahçede bırakmak istediğin her neyse, sana şu an için göremediğin doğruları yaptırıyor olamaz mı? Belki de sen kuzenlerinin sahip olamadığı bir şeye sahipsin. Belki de bir gün onlar zamanla senin sahip olduğun şeyi almak için buraya geri döneceklerdir. Bazen acı, bazen de huzursuzluk hissi bizi değişime zorlar dedi. Onlar bu kararı ne zaman alırlar ya da alırlar mı bilmiyorum. Ama ben kararımı çoktan verdim. İyi geceler dedi. Nazım arkasını dönerek hızlı adımlarla bahçenin çıkışına doğru ilerler. Nazım'ın çocukluğu birden haykırarak ağlamaya başlar. Koşarak Nazım'a yetişmeye çalışır. Nadir dede torununun gidişini sessizce izler. Torunların çocukluk halleri ise büyük bir hüzünle Nazım'ın çocukluğunun çaresizce ağlayışına tanık olur. Nazım'ın çocukluğu bahçenin bittiği noktada aniden durur. Hıçkıra hıçkıra ağlar. Nazım gözyaşlarını tutmaya çalışarak arabasına biner ve hızla oradan uzaklaşır. Bahçeye ölüm sessizliği çöker. Aradan bir hafta geçmiştir. Nazım için bu hafta uzun ve yorucu bir sessizlik içinde akıp gitmiştir. İşe gidip gelmiş, yüzüne sahte bir ciddiyet takınmış ama içindeki huzursuzluğu hiçbir şey bastıramamıştır. Günler geçtikçe gözlerinin altı kararmış, omuzlarına görünmez bir ağırlık binmiştir. Şimdi ofisinde sert bakışlarla bilgisayara odaklanmış, hararetle bir şeyler yazar. Bir ara önündeki kağıdı kaldırır. Bir bilgisayara, bir kağıda bakar. İşini bitirdiğine kanaat getirince kağıdı buruşturur, hafif bir gülümsemeyle çöp kutusuna nişan alır. Ama bir an duraksar. Gülümsemesi silinir, yüzü ciddileşir. Ayağa kalkar, çöp kutusuna yürür ve kağıdı yavaşça içine bırakır. Sonra pencereye yönelir. Gözlerinde hem hüzün hem de derin bir acı vardır. Tam o sırada masanın üzerindeki telefon çalmaya başlar. Nazım irkilir. Telefonu eline alır ve yanıtlar. Efendim dedi. Bugün git, zeytin fidanlarını alıp bana getir. Nazım'ın yüzü düşer. Yorgun ve isteksiz bir tavırla cevap verir. Dede, bugün çok yorgunum. Yarın alsam? Daha sözünü tamamlayamadan Nadir dedenin gürleyen sesi odayı doldurur. Senin keyfini mi bekleyeceğim ben? Ne diyorsam onu yap. Nazım dedesinin sesiyle öyle irkilir ki bir anda toparlanır. Omuzları dikleşir, gözlerinde korku belirir. Adeta bir asker gibi hazır ola geçer. Tamam dedeciğim, tamam. Bugün iş çıkışı getireceğim. Telefonu kapatır. Bir süre donuk bakışlarla elinde tutar. Sonra derin bir nefes alır. Ama içindeki sıkıntı dağılmaz. Birkaç saat sonra mesai çıkışı Nazım arabasıyla büyük bir fidanlığın önünde durur. Doğru yere geldiğinden emin olunca motoru kapatır ve ağır adımlarla dışarı çıkar. Kapının iki yanında sıra sıra dizilmiş onlarca fidan göze çarpar. Nazım etrafı dikkatlice süzer. İçine dolan sessizliği bozmadan usulca içeri adım atar. Fidanlığın içi çeşit çeşit küçük ağaçlar, rengarenk çiçekler ve büyük saksılardaki fidanlarla çevrilidir. Ortamı nemli toprak kokusu ve hafif bir serinlik doldurur. Az ileride mavi kot tulum giymiş, başında hasır şapkası olan biri eldivenli elleriyle fidanları yerleştirmektedir. Nazım usulca yaklaşır, kibar bir sesle seslenir. Affedersiniz, sanırım dedemin 2 zeytin fidanı varmış. Onları alacaktım. Genç kadın elindeki işi yavaşça bırakıp başını çevirir. Beyaz teni,
küt kesilmiş saçları ve bal rengi gözleriyle Papatya bir anda Nazım'a döner. Gözlerinde parlayan ışık, yüzünde ise içten çocuksu bir gülümseme vardır. Papatya'nın çocukluğu da hemen yanı başında aynı kıyafetlerle mutlulukla bir Nazım'a bir Papatya'ya bakar. Nazım karşısında gördüğü güzelliğin etkisiyle büyülenir. İçinde uyanan masumiyet gözlerine yansır ve istemsizce kocaman bir gülümsemeyle karşılık verir. Ve tam o bakış anında bahçede çoktan sessizliğe gömülmüş çocukluklar yeniden kıpırdanır. Nadir salıncakta dalgın bakışlarla oturmaktadır. Bahçenin ortasında duran zeytin ağacının dibinde hüzünlü bir ifadeyle oturan Nazım'ın çocukluğunun yüzünde bir anda kocaman bir gülümseme belirir. Nazım'ın çocukluğu ani bir hareketle ayağa kalkar, gülümseyerek Nadir dedeye ve bahçede kalan diğer çocukluklara bakar. Bahçedeki bütün çocukluk halleri sanki aynı hissi onlar da yaşıyormuşçasına sağdan soldan koşarak Nazım'ın çocukluğunun etrafında toplanır ve onu ortalarına alır. Nadir ve Raziye'nin çocuklukları olanları mutlulukla izler. Ve birden Nazım'ın çocukluğu ortadan kaybolur. Bütün çocukluklar bu kez Nadir dedeye doğru dönerek ona gülümser. Dedeniz daha ölmedi çocuklar. Ölse de her zaman burada sizi izliyor olacak. Çocukluk halleri neşeyle bahçede koşup oynamaya başlar. Bu sırada Raziye evin kapısını açarak başını dışarı uzatır. Kime bağırıyorsun sen? Kimseye. Allah Allah. Raziye içeri girerek kapıyı kapatır. Nadir ilk defa çocukluğuyla göz göze gelir. Gülümser ve ona göz kırpar. Nadir ve Raziye'nin çocuklukları el ele tutuşarak torunlarıyla oynamak için bahçenin ortasına koşar. Nadir yüzünde huzur dolu bir gülümsemeyle iki elini bastonuna dayar ve bahçede oynayan çocuklarını seyreder. Aynı anda fidanlıkta Nazım ve Papatya birbirlerine gülümseyerek sohbet eder. Nazım ve Papatya'nın çocukluk halleri de birbirlerine bakarak mutlulukla gülümserler. Bazı duyguları uzun bir süre hissetmediğinizi fark ettiğinizde onu kaybettiğinizi düşünebilirsiniz. Fakat bilmelisiniz ki duygular ölmez. Küçük bir çocuğun tehlike anında saklanması ve ancak güvendiği biri tarafından dışarı çıkarılmayı beklemesi gibi, duygular da eskiden bize ait olan yerlerde doğru kişinin onu bulmasını bekler. Doğru kişi bazen bizizdir, bazen de hayatımıza giren insanlardır. Yeter ki onu bulmak isteyin.